dua titim matong na tinobas swasa matong yang go paru-paru na buruk somonipe naboy terpasahat tamis yan hami raja di pamurom muna raja di pargeleng muna dalam nabi doi raja nabi Allahu mangadu muna ya karina manihuti lam ditabatuata matong nangakta pasu-pasuna matutu baritang matong na pinagabi nagabi tumudalo sita doon arit tarotong gabi nabar hula-hula baru yakari naman iuti nagabitotong matok kita nawalo marsipa ulo-ulo matutu tano simulang matok nagabi atuan ni rengge-rengge oras no hami atong matpulang raja namin sumoni mahamu marbere napari bebere sanang baru dohonon nabi sawan hata ni upasa asa tibaho manigi nigiris tibaho di atas isale-salean horas mahanya kaula-ula muna nama jalo tanyang nami tu amat tade bata cuma dia upasa udah singka ni nama ngalean magugutulang asa ini sita betua perlinggoman ni deke nama momok amat tade bata ada pangalah pas sangap dohot buah di hita jolma di bata mana marorot horas jada gabi ma amang buru ati ada si pangidon yak kada buru-buru be ayo Aitor nang diadu aku rohani awak kada buruk prede ya roh aku nang diadu aku gabe jala horas patulang ate ba aom oh da pinamido ni amatay ba amadokon ate rolo au sian luat na dawi kotang ni bonus doi bonus doi siaran unakom junali rubah siaran ayat tanah sinari doi ayo kopena hora makeup doi ayat tanah sinari doi ayo kopena hora makeup doi nang sadua sinur mana binaga dengan lulah horas ma berdala-dala mangomonang partiga-tiga dunia kita somar marah di huta sora bahwa ibu-ibu magudang makare danak si palas rohani kena dua-dua asari nang do namar halto dulu do namar rubian horas mahami nama jalo siak kami horong ni hula-hula muna tubuh mali hang pasaule sika ni nama ngalean batu raja nabi
takas mai tutu di bagasa tikyo di nang rohamu manobahami akka hula-hula muna hami peroma tutu mana nabi hamuna akka borunani si metua di borunani akka bere bere nami di bagasa tikyo asa dapo songon hatani na tua dihita hasuguta bolodo borunani di bagasa tikyo asa si torom mabonana si torom nang dakana ma rudo torom gabe ma pinaramana ha satu ha anjina mau dibulung masa satu akka borunani. Asa baik di Dinamo. di Pantai Sirmino do di hami bel netiu para amat dulu anggo dulu panatapan baik dah masih tiu tas pada muda tuan sahabat.
Namar dong at tubo na dong di Kecamatan Pantacermelon, Tanlumoy, Desa Sungai Baruon. Ala di basaha dong at tubut do, tuhita lau majauhon. Boras sipir dito desa do surhatta. Terus baroha, jadi tersonom main naroha. Ala sadado tong tabay pungannya putta, borbor na marata na dong di Seibaruon. Jadi molo siap kami pinoparnya putta sesiap pudan. Nung ada surha nami, tu pasahat kami matuha adoni nami na tulunay. Asala sabuma makatahon boros sipun nito dito ang borutta si tulu. Molo tong pihata muna, hata nami doy. So kani mahata kami siya kuparan niya putta siya pula. Barita, beren niya barita. Asigus-sigus pa mo ito. Merdala no tikyon. Lambo na mata nyari. Bere iba bere ni malau. Pada di suhud. Dos matai mo baru. Kayak begitulah. Boha mang baru ada semar laka. Tong do pasato nami tu baru muna. Nang calon nami macam Hite-hite. Di dalam majalo pa masuk-masuk pada osari peon. Anak muna nagabi hela nami buru nami nagabi paruanmu. Amang baru alam baru do ada habat-habat tanya kuduka do puta si jojo tubi. Nung araw kami ito pag unalamamu di sumber na to pakita. Hita naman hulaguro di basa tikyaw. Alani di haroro namin di lulan lasirata di basa tikyaw namang baru. Ada mo nakin di bonak kay natulang mo borsi duriton di borsi riu-riu. Mawala to soni pinabawi pasata niya ang baru nagugubok kami. Doa kay natulang mo sa kami hula-hula mo na marga barita. Sa di ba tapay ito atama di ang magkapasupas ito karnero. Asa firma po kibahul-bahul pasaroan. Firma to di muna mga ton mga madyaw borsi. Tadi namangiyot diamuha ang gidoli namin na adong dito nga niluton partikyanan mo pasatay na tuha mo na adoli marsuara ma ragay. Jadi mulai teman asa tahu duti ulong tadi hamu terlumobi yang membor nami marga situ urus bang boru dorhana ba ngabu hami hudulong boru mangno lo sida orang mutu hami hamar teh horong nami do raja nami di haroromu na di partikena. gabi yang boru Mau lihat teman di Tuhan tak mau lihat teman yang di parsaurata hidah kami do retani rohamu nai di pangottamon nami tu hamuna huda-huda nami marga barita do rombongan na. Horhat tamu siap mula topak baik makoda mulai nas boboro baru pada topak. Mau pada nami oke buru pasatay mo bertiga notom. mau lihat teman raja nami dak sudah punya sesakok dari Belia dak sudah ada do patu paon pasangan pekula-hula dos si patu paon susah dia dan itu ngalani nama dong di hari raja nami alai bolotung tangan nami maksoba petua do panida bang ulima jalalas marohani nama lo nami dan nami maksoba tu hula nami paida mengkondak soba na hompartusa apa ke bye.
anak ke ebeng-ebeng. Rohan marsok tu kami selalu ulah muna. Marbunga-bunga do tangan nami dia kamu do tepe. Ala ni baru tami yang masih kami ulah muna to karena roh. Asangke kita batu hatta dia muna kasih lasi roh do akapa sarelo pasamo to karena roh. Asa bago mana to dulu merobian. Orang semami macam sobat diumnya pasang muna di tapi tu atau dia musikan namanya. Tami yang lebih habis to hatta. Asal apa nani dulu lu jupong nani jalan hamuna to karena roh. Asal lama ini silu lu maksud di baguan. Mangatu dia misalnya nama burna malaka tu si mau dapat apa saja. Alani emang boru, molorohu boru niba marsopa tiba. Iba penen Roma mana benda baik. Ala emang boru. Alani pertikian do haname te. Lasti som mahami Roma mana benda baik hamu lasti som mana ume mahami. Boru nami do hela nami te emang boru. Ima maju. Baru mulai nabi sudut dalam bangunan dihadap. Partai jalan laut sesoi dalam pembalap paskoi marohan. Nasihat kita liput baik bagaimana hormat di rokoan. Siap jula-jula jalan siap jula jadi. Patoan niopui mahir dari doa mula jadi. Wala pera terbalikai cipitu pasur pitu kairan. Masih orang parang ini asing lusela pari dia diheranai. Ay molor bunda saluroi makake bonima kainatan. Nanti kero matu mata mulai asa gawe nari ulanai. Barita utari potai barita saharoi dia. Rahasia yang mauladai dua hari berpariaman. Kadaran pernah dalam potai mau beratan sebeda. Mau bodang dan berubah somo dimaafkan madu. Love it.
nami buru nami nagabar namu. Ang bulu mo to sorry binabu pa sa tami sa kami ulo mo rado ulo nami di son. Dang na makulit tabi ang buru. Alay ti biang ron makulit yang ulo mo ganda man ni hulu asa bulu main sa ni pasaton nami se. Mabela soro mo kay nako nami tok kanaro. Alan ti man di no pahudong les ni rumah. Tu soni pinaking nabuo pa sa tami sa kami nami tu buru nami to hela nami. Pasal to mamate verdade go hima di hamay nako nami paswasuna. Soni maro hakko mo warya mo kapariban. Akaburu nami pariban atau kupasama to mo ale sa ayak mate sa ayak ma tabere tiki nga jam 2 mamale katuktonga oh Sa Laguna eh? sa Laguna Baik, pariban dari Jakarta darah dompet Oke. itu to darah dompet Engkol berkibut. upama jalo ino Ido. upama jalo to oh ino Ready. Baik, baik. ayaru majalo Kita jorok, kita jorok. ya Ya, betul hehe maju Ido. Boleh tarik penalti. Ido. Ido.
putar-putar lumobi tulang nami itu orang. Wah. Udah tungau be ate raja nami na magkatahon las maluhatate. Mau lihat patulong ato hataw kamu raja kutuk. Kamu anak sahat tidak dibogun yang naman ni pamorot. Kami dah orang yang ang gedung kami. Mula tayo mari hamuna. Tetapi jauh bulu-bulu situ sakit. Sartok ditikyon pamuro muna dohan. Ido, unang asik tapi gini deh. Kami dah jauh bulu-bulu kami sore-mare. Asal kata kita masuk kami. Mula tayo mari hamuna ang boro nami raja situ. Ya, bila jangan. Ina roh kami membawa sendiri tonti. Iba tu bekas muna. Mari ite na pasok-pasok para lugasok pa. Iba bere nami pada titik yon. Asa do diduo na nami. Asa bir papoki baulol pasarongan. Bere maton di muna ditabatu sama kapangumuan. Matutu. Asa tayo mana tu dia usai. Tuh udah nami putar-putar. Opung ini. Mau lihat opung. Inok saat kami dibogun yang naman muna dito. Ima di kok mu. Inaong macalo pasu-pasu bere nami. Doon puro nami sa pagkatoron ni Tuhan mahidin ako sa oras. Asimat tong rohani Tuhan. Ilehon makasilah teroha biduluan. Lumumi matong Patuk marpahupu dohot pahupu muna na boru dibayari nauri di bulan na takason takas kita tutup bagay dok bohi dipogu ni alaman nani dibagasak kay pasok kamu borhas ya tongani bagasmu madapotok kami tutongani bagas nani diparsauliho kami dohot diparbuetir napi natupamu naira janami opung doli dahi nang nabesa asa dohoron nani sawan hata ni upasa ni nama dua asa pir harato pining tongki harato togu pitanami tu amat tane bata pir mari hami to di madinin jana lirik kami mangulu asa rirang mana marhalto dulu mana marrobean parbue pir na binuang munay nungahu calo hami jana nungahu parsaugyo kami tanyang nami tu amat tane bata tupu mari hamu parsaugyo sikak ni nama ngalean ala dong do uning-uningan ni namorai patu pahami raja nami di las di rohata di nana padu bohi kita di partikianon di dok rohanami ni raja nami asa manortor manyak kita nabar hula boru di partikianon di pogu ni alaman nami raja nami pita tu betak sopak raja nabi bunga dimulai demang mako ancalo kodang mula-mula saya mula gami mula horas mari kita tujuan nyarion nabar mula-mula
Dolang ka. Doa baru nabi. Oke dia muna parusin kami. Ya biar mah. Di rumah kami laman bebe yang baru kami doa bebe kami di son. Bama buar kodam na sawan na hujung.
Jaluhami senado penidamang tangiang pasahaton nami tu amat tadi batang asa songon nindok pasa ni nama dua arirang mana marhal to dulu mana marlubian horas mahami hasu untuk bolong marga si turus nama jalo tubuh madihang parsaule sikak ni nama ngalean asa takas purba takas ujak kola takas mahita nama rula guru maduma jala takas ba nang mamora songon ni raja nami si penidamang matok torta mau lihat di hamu amang Ginang hami mana dari dok anggo aku tamu oras mangin na mga yan magibagat ka maghali atong anggo na mga Weh, matutu. o lituk songoni pe ati amang ulat na ko hamuna gabi na di hamong parmusik namin gabi man asabi mo ang na mo tiyo binayad to panuhatan bayad na amang maamag si tiyo oras pa daw muda mang maamag sautan nami raja di dongat turu na udah petok kami na adong di pantai terminal raja nami raja dongat tubuh secara panjalon maita raja dongat tubuh kami talong jadi songoni mana raja nami Olah baru Boy, jadi mana bicara lain itu fabulas Maria. Sebelum kamu dah ke sebelum. raja nami lohan Fabulas susu yang akan kamu perbaru. Surat perbaru sini. panganon kalau tapangan ton raja nami itu Surat perbaru sama kirangan. kamu na raja nami tangan di oleh nami tuwa na pinatabayad kami asal orang nami atau raja nami asal titi masih apa golang-golang atau pengaraw na oh itu sudah dia pe so itu dulu si panganon na apa satu nami itu asal malam itu an gorang maapi asuna asal sani solu masa itu hotel di teras kita tahu kami itu dulu si panganon itu sampai dan saluna gabe moras-moras mau lihat ya jalan kita iya kita jalan Oh, non, oke, person. Naporu di helata. Naporu di hela nami. Ini sida, abang boru. Napori. Oh, ibasa hapen na abang boru. Namar hamarangi. Pasahat. Namar dongat tubuh. Oke, nomor dongat tubuh. Marhideo ni matok raha abiak kahula-hula muna. Pasahatot dek kesi marudu-rudu.
di atas ni indahan nalas. Asimat tong rohani Tuhan tatuak kari namang ihuton helada hotto baru. Songoni nang dihamuna lain bilang saya mudurur ma dihamuna nazol mau. Zala hulasna nang parton diumuna. Morotuk songonop ang baru dek kesahat asa sahat manauli sahat na dengkan. Pininta ni ulauta di bagasas sadarion. Helada hotto baru talumobi ma dihamuna lain hotamuna ito. Baliyas na imo tumadong do holik dihami ak kahula-hula muna. Tungkeus pedang adong dihami. Alay mo tumadong pagholik buganda na mana hinulit. Asadong mo sa ipatuhan namin maranupok ka muna pamuruan namin. Molo tung sa mga pedang sa deketiyo dohonong namin sa wanirok niya tua-tua. Si titik siya pa hodong na ilays ni rumah. O di sosyalia dek kesahat dek ke si tiyo na boy tarpasahat kami. Tuhat tamat tong pasahaton udang paso-pasona. Morotuk sama ni atas yang kami raza di hula-hula muna. Tidak boleh dimahami. Jalan na di julutta. Allah. Pinasa tu hula-hula namin sinura. Sa nami tomat na bartua de bata. Asa No, pero no me dices eso, no na eso. Ahí se lo. Apa mahamuna di permulong muna. Yung songon Cuenta puso sa minuan na ito. Hindi ba si Gopa kulang-kulang pangarahok na. O di sa Son na kani, kapatuman ngayon. kulang muna. Siguro ang mga pinasuna. Sa nanay, sa tao sa nanay, mga nabayo. Kulo sa warang Bersejarah na solo na bema. Ano na ba dyan? Sa nanay, ano na ba dyan? Asal doon na gusto bro kami. Titin na tinova, gorang-gorang pangarap na. O to susah dia bedek kan di batuan kami. Amata dewata mana mangkoke paso-paso. Sa ni solo itu untuk botian. Lu sa kami dek ka siya sulurun ka muna. Sa mo ka biya dala tu parorasan. Sone wa kata jan tulang. Wala dek. Kau dok kon kare ori. Sa ba kau dok kon ngabe surat ni. Om na kita panganan do. Perjabaran. Nabal-gabot na ito. Parang nabal-gabot na ito. Jumalon! Iya kau mah. Moro na kau mah. Mga lapsangat kami Raja Nabi Raja Kulon. Kisah
ima sohon marlas niroha ima dinama jalo pardonga saripeon ima anak ni keluarga Sitorus sian Tuhani marhite nabosona. Jadi kita masih tutup kita marlas niroha manang selamat berbahagia. Jadi ima sohon kata pembuka senau sonari dilanjut tu mamusia itu penasehat manang tu penasehat. Oke, silakan.